lac. Le long des peupliers ou le long des sapins, et dans les raisins des collines, câlines, bondées de jus et de pépins. Au bord des torrents fous, sur le mont noir et vert, dont le haut plonge dans l'hiver, dans les villages, gris-rouge au-dessus le sage, au cœur des prés où l'air avait le goût de lait, et que le bétail peuplait, sonnaille, ponctuant de vertes ripailles, parmi les pays durs aux pentes de velours, les improbables verreries, des glaciers lourds, dont les grades sont de ferraille. Tranquille, notre calme et pensive amitié a promené sa fantaisie, sa poésie, tenu les aspects sous son pied. Pendant que, sourcilleux ou souriant visage, du haut des pics, du haut des parcs, le paysage nous regardait avec ses lacs. La route tourne, à droite, à gauche, le paysage étant si vives aquarelles, et l'horizon tranquille, tous ses bouts ébauches, et vaporeuses citadelles, des montagnes sempiternelles. Village, un peu de culture, toit rouge, jaune des moissons, vert de la vigne. Un long troupeau de bœufs carillonnent et pâture. Un peuplier et droite ligne donne au tout une architecture. Mais au fond, dans les grilles d'ardoise, de l'Alpe dont les pics se pâment dans un songe, éclate tout à coup l'incroyable turquoise du Léman qui cligne et s'allonge comme une prunelle sournoise. Œil bleu du paysage aimable, le Léman, nous allons t'embercer sur ses profondeurs claires. Dans l'archipel surgit des Alpes débonnaires qui noyaient les douceurs mauves d'un ciel dormant. Le sillage y tressait son triangle illusoire, y se mourait au bord vaudois dont les coteaux fructifiants trempaient leurs plus charmants châteaux dans l'eau paisible où les villages venaient boire. Ah, tour sous un chapeau de feuilles, fin clocher, dépassé par des peupliers, saule en haut, petit golfe propre et rond comme des coupes, creusant la terre sans misère et sans péché, pointe et pique qui sembliaient en gélatine, mouette au vol mou gagnant l'autre versant, qui vous apparentiez dans le soir languissant au gonflement joli de la voile latine. Ah, dans les yeux des passagères au franc pire, ta nullité redite, alme l'aimant, turquoise, pacifique qui meut ton éternel azur, au rythme intérieur d'une valse viennoise. Je tendrai mes deux mains dures, qu'un désir pousse, vers la fluidité des paysages mous, vers l'Alpe évaporée dressant contre nous
Ces fantômes surgis du lit des mers d'eau douce. Le voyage nous berce au rythme des hamacs. Le souffle gonfle au vol les barques et les cygnes. Le rivage sort enfui de toutes leurs lignes. Et, du fond de l'azur, monte l'âme des lacs. Je suis celle qui cherche à tâtons une touffe contre le vide ouvert qui la prend peu à peu à saisir. Je respire et je mange du bleu. Je m'y débat, je m'y enfonce, j'y étouffe. Et parmi la palette exquise de tes ciels, le burinage ferme et fin de ta grisaille, rêvant ton bruit sourd d'éternelle bataille, ville noire de tes songes habituels. J'appelle à mon secours, du fond des heures molles, ton labeur violent, ta colère et ton mal, car je sens, dans l'horreur douce de l'idéal, mon âme qui se meurt comme un chant sans parole. Solitaire Bourget, notre couple rêveur ne profanera pas tes rives romantiques. Mais ton flot tiède où l'Alpe admire sa lourdeur sera sucré de nos bouquets romantiques. Quand nous noierons dans la clarté de ton courant, tes mains pleines de fleurs et de feuilles d'automne, car nous voulons unir nos yeux au bleu vivant, mais presque un regard dans ton eau monotone, et respirer l'odeur tendre de ton azur, et sommeiller au bruit musical de tes ondes. Les soirs que, dans ton calme identique au ciel pur, répondant doucement nos âmes profondes, soupirera parmi les flûtes des roseaux, l'âme de Lamartine errante sur les eaux. Le reflet d'un couvent se tourne comme une anguille dans la profondeur bleue et tremblante du lac. Et le clocher surgit des épaisseurs d'un parc, pique le ciel affable avec sa mince aiguille. Les moines ont vaincu la sensualité dans la terre dévote où poussent les deux cygnes. Un vin surnaturel gonfle parmi les vignes. Un pain divin germa dans le blé de l'été. Et tu sens que le vol d'une aile archangélique danse dans ton écharpe au souffle matinal. Quand ta barque, fendant un calme baptismal, te balance sans bruit sur le lac catholique. Les bateaux indolents, creux comme des berceaux, ont dorloté son bruit nos âmes sur les eaux. Les lacs s'arrondissaient à même la campagne, claire dans la certissure abrite des montagnes. Le ciel et l'eau faisaient échange de bleu pur, et nous avons jeté nos filets dans l'azur. Les roseaux balançaient leur naturel arc où s'accrochait le vol tombé de nos écharpes. Vive capture! Ah, les béants poissons du flot, chacun dansant
rendant son âme de joyau. Lueur, frétillement, miracle des écailles, qui sortent du secret des vagues, plein les mailles. Ah, le filet jeté le long des jours dormants, et qui revient chargé du trésor des moments. Filet du rêve en qui la joie est capturée. Poisson, joyau, moment, bonheur, pêche dorée. Laisse ta barque fuir plus vive qu'un poisson dans le silence huileux du lac. Les rames pleurent sur l'eau verte et crevée où tes bagues affleurent et à laquelle un souffle a donné le frisson. Le rivage t'embaume au parfum des campagnes. Il te frôle en passant de ses derniers fourrés et tu mires au vol tes sourires dorés le long du courant plan de ciel et de montagne. Ici, debout avec les bras vers la beauté, le couchant tout au bord du vertige te pose, ta coiffure va doucement perdre une rose au gouffre de la lourde et profonde clarté. Le long des beaux jardins sans demeure, va voir aux immobiles lacs arrondissant leur cou, parmi de l'herbe de rue et du branchage noir, les soirs l'été tombé dans l'eau qu'un cygne coupe. Sa nage sans bruit, deux sillages sans vent, regagnés dans leur ligne étroite et biaisée, chaque rive contraire où pleure une rosée et qui trempe dans l'eau son mirage profond. La tranquillité douce et le pâle silence accompagnent la course immaculée. Et puis, un identique signe en reflet se balance dans l'horreur du miroir inéluctable et sûr. Tu n'as pas su vers quelle issue ou quelle terre ramait la royauté si blanche des oiseaux, par la vie innommable et changeante des eaux, qu'écartait largement son geste solitaire. Mais tu savais, avec l'intacte dignité et cette solitude mouvante du cygne, que voguait mollement ton âme intacte et digne vers la nuit, le repos, le silence, l'été. Bleu Borget et Seine d'argent, dans les inquiètes nuitées, nous avons fréquenté vos douces eaux hantées, aux peupliers debout sur leurs reflets plongeants. L'aviron heurtait les mirages, au midi de son brûlâme des paysages, et nous, songeant sur l'eau qui luit, aux archanges défunts qu'elle pleure aujourd'hui. Pieusement nous effeuillâmes, entre nos doigts mouillés en mémoire des arbres, dans le lac bleu, de verts branchages de tilleuls, et sur le fleuve gris, l'aurore d'un glaïeul.